Jisu Khrista u rhakelie kenei se, Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba pete kelushüyawe. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Reverend Doctor Rukuvilie Sachü, Pastor. Tsali nu uko tashüketuo, Eli Khriezenuo Suokhrie, tsali krüta Eno Khrietuolie Sorhie. Mechü tsali khu 152. 152. Zhapu die bu puotei selietuo, ketho die kephrü, Eno Razuvolie Mepfü, Deacon, Ketholeshü Keweu. Eno Li Pelesienuo Belho, Ketholeshü Keweu. Kesau, kechakechü Eno Keyielie Rutsa, Deacon, Mielipfü Eli Kenei Sachü. Tsie zhapu die hako bu kesieso di puotei se lalietuo. A cie phrüshüketuo liro, Amos thuthe 4, khusokhu 1 nunu 13. Amos thuthe 4, khusokhu 1 nunu 13. Ketholeshü Keweu puo lha, 1104. 1104. Die hau rünyüliecie, nie Bashan nu thukrüko, Samaria kijüthu gei kebako, mha kejümia pese, ketsopfhümia bie pesuokezhako, Uko nupfunuoko ki krieketuo la mhahuo se vorlie, iyakezhako, Niepuu Jihova puo kemesa nunu rüse shüte. Puotei puo nie ki vor tuozhie. Süki uko khuosüwi pie nieko tesülietuo, nie donu thelathou zorei khuosüwi pie tesülietuo. Soza kecieko nunu nieko tatuo, mia puo puo kecü mhodzü tuo nunu. Sidi nieko kelhoupie Hermon nu shüwatuo, Jihova siya. Bethel nu vorlie, sidi kejo kemu chülie, Gilgal nu vorlie, sidi kejo kemu chü pekralie. Teisodu nie rüsuoko se vorlie, zha se metsi nie kerüza puo se vorlie. Khriesakecü niekhrüda se kethezie rüsuo khashülie. Sidi u kenei pfhephra rüsuoko khashü nu pushülie. Süko pu pesishülie, kekreilamonyü nie sitsüko chükecü nie neiya tsü la. Hei Israelmiako, Niepuu Jihova siya. Israel-e puotou kecüu melieketa, a nie nadi pete nu thehou kemesau kha nie tsü, tsiu thechü pete nu niekhrüda tsopfhükecüu khashü nie tsü, sirei nie a ki rürei vorlie mo, Jihovae siya. Siro a liyie tei vorketuo thekhrü se baluokecü nu, nieko kinu teirü khawa, a nadi puo nu tei perüshü, tsiu nadi kekrei puo nu tei perüshü mo, lie puo nu tei rüshü, tsiu tei rüshü moketa lieu rüwita. Süla rüna kenie kese dzü krietuo di rühou rüna kekrei puo nu vo, derei u kelhuo ngulie mo. Sirei nieko rürei a ki vorlie mo, Jihovae siya. Ae mha kepeka khupie nieko va, a nieko zieko nu khubelieko bu methuota, kuprie bu nie chiede boko mu nie olive boko pekawa. Sirei nie rürei a ki vorlie mo, Jihova siya. Ae Ijipt nu rhiu tuoi thepe ketsepie nieko donu shü, a zhiecha pie nie khriesako dukhriwa, a nie kerko tezeta, sidi a nie razhü chü cie rieketa reu bu nie nhüki nu si voshü. Sirei nie rürei a ki vorlie mo, Jihovae siya. A nieko mia huo pekawa, Kepenuopfü Sodom mu Gomora pekakewa tuoi, tsiu niekoe mia nunu mezakelie mhie zo. Sirei nieko rürei a ki vorlie mo, Jihovae siya. Süla ae hakemhie chüpie n gei shütuo, hei Israel, kekreilamonyü a hau n gei chüshütuo bate. N Kepenuopfü ze keseketuo la tozhüliecie, hei Israel, kekreilamonyü hare, kijüthuko chükeshüu, thekrie chükeshüu, teikhrie chükeshüu, puo keleko pie themiako pesikeshü, khise chü pezikewau, tsiu kijü nu thechü kerükrieko gei tuotuo yakezhau, süu Jihova krodiko Kepenuopfü sü puo za we. Niepuu die phrüpie kezashüketuo, Pitor kenieu thuthe 3, khusokhu 1 nunu 18. Pitor kenieu thuthe 3, khusokhu 1 nunu 18. Niepuu la vorketuo phrapie kezhü. A khrieko, a hau thupie nieko ketsü leshü kenieu te, mu kenienie nu nie bu nu le puo tou se nie sie le lalie nu hüshü ho. Süu sü nie bu thiedzü kemesa siedzekesiko pupie kezhü dieko, siro Niepuu mu kelakelieu die nie apostelko geinu khakeshüko rükralie nu kecüu zo. Nieko si morokesuo keriethou sü thelatsa mhakre nyü zokecü kro puo, mia kre nyü vortuo, siro uko rüyo u nei u nyü chü di sie, puo vortuo kecü kirapuo pupie zhü ga, kekreilamonyü u puonuoko siaketa yawi nu vor thie ketso, sietsenu mhachükeshüko mhie vorzhü ze, isituo. Ukoe thiedzü Ukepenuopfü die teiko chü se parkelie, tsiu dzü nunu mu dzü se kijüu chü parkelie le mote. Süu la dzüdi sier süteiki kijüu rei pekawa. Derei die süu thuo tsie keba teiko mu kijüu rei pie mi pfhe bate. Sidi pie mia nie pepiketuo mu miatho kemoko pekawaketuo teisozhau pfhekeba zote. Derei a khrieko, mha hau rükra mota hie, süu sü Niepuu la we khunhie teiso rei teicie 1000 mhie, mu teicie 1000 rei khunhie zha mhie zo. Huomia nu le ki we rüliekecü mhie, derei Niepuu zo we vortuo di phrapie kezhü dieu tsi tsoshü menuotalie lho. Sirei puoe mia puo bu rei kata mo di, peteko bu thenu kedi phrelie kenyü la nie gei puo nu chaphi keba zo. Derei Niepuu zhau we kerügumia mhie vortuo, süki teiko puo pfhe kemerie chü di jütatuo, siro mhako the pezhawatuo, tsiu kijüu mu sügei mhathoko pete rei the pejüwatuo. Mha peteko sükemhie di jütaketuo la, nieko kedipuo kemhie kelhou lhou di mesa mu miatho di, Ukepenuopfü teisozhau pfhekebau bu vor pezilietuo shi, sünhie teiko the pezewatuo, mu mhako mipie the pezhawatuo. Derei we ro, puo die phrapie kezhü tuoi, tei kesa mu kijü kesa, kemiathomia thuo lhouyakezha kiu pfhe bate, tarhokeshü mu thela kecha. Süla a khrieko, nieko mha süko pfhekeba ki, nieko rhu mo, jo mo mu kezevi ba di, puo bu nie ngulieketuo la, nie teitso chü ba zolie. Mu u Niepuu puo nu chakebae kelakelie zo tsü leliecie. Siro u kezeu Paul rei mhasi khapie puo ketsü mhie thupie nie tsü. Puo leshü pete nu thuyakezha mhie hau dze pu. Süko nu die silie kere huo ba zo. Sidi mhasi kemo, mu u nou jülie kemo, themia du puo u thuo rei chükezha tuoi, ketho dieko kehuipie u thuo u pekakelie chüya. Süla a zenuoko, nieko mha hako si batakecü la thezho sanyü kemo, kekrükecüko bu nieko khrukhre baketa thau nunu nie teshü seta molieketuo la petsü balie. Derei u Niepuu mu kelakelieu Jisu Khrista mhasi, tsiu ngukemezhie nu memia sielie. Puo bu cie rei mu kechachie, zapuzayie chücie. Amen. U kelakelieu Niepuu Jisu Khrista za nu pete nuoke puo mhodzü nu cü di, puo ki kecha chütuo, uko nuoke puo mhodzü nu cü khe. Hei, kekhrie Niepuu Jihova, n dieko la n pezie, no tsiedo rei n die nu pete pedie di, hieko bu n pfhe rünyüshüte, mha kevi kesuo, keda morokesuo keba, n die nunu pie hieko petsoshüte. N die tsüko tsü rünyükelie kemhie di, le medo di se lhoulieketuo hieko khrücie. A Niepuu kerüsuo hanu, no hieko bu n ki vor nu di, kiekeshütuo di, n nuonuo n phrikiemia, n kedi rüvie nu, n ze kedi chüketuo la kiekeshü nu, themia haco ha de puo mhodzü nu vor di keze pie baliete we. A Niepuu, no tsiedo rei hieko donu tha di, hieko sü pfülie, mu ja pie hieko tsüshücie. A Niepuu, n nuonuoko kijü hanu kelhou, hieko tsopfhü kekreikecü neiya, hieko pie rei kekreikecü neiya, hieko nounyü kekreikecü neiya, no süko pete rüli kesiu. A Niepuu, no tsiedo hieko donu tha di, mia puopuo kecü tsopfhü kheki sü chü di, a Niepuu, no puo rükrashü di, puo pie chü kemejashücie. N la nu puo vocie bu pfürüliecie, puo pieu bu pfü mejakelie chücie. U nounyü pie mhodzü nu keshü pete gei, a Niepuu, no puotei tuo ki u khruohi u khoyashücie. Kerüsuo tei hanu kituo khotuo ta sü tha we. No ja pie puo tsüshü, puo bu n theja pfü di kerüsuo tei hau ta ze, n phi nu vokelie chücie, mu n theja ngukelie chücie. Puo rhei kekreikecü nunu n zhapu chüshüketha pete mhanu jashü, mu tsierei n zhapu chütuo di, u kese dodü se vorketha pete gei, Niepuu no n kenei tie rükha pie kenheliecie. Uko mhatho chütuo kezhü gei no tsünie shücie. A nei a medo we a nuo keviu chüliecie di no ja pie u tsüshücie. Sidi u mhatho geinu n kehou bu theja kesa ngu vocie. Kekhrie Niepuu, hieko kromia kro puo vor ketsolie mote, puoca puo la kekreikecü nunu vorlie mote, ba hurei phichü zha vor u tso di, vor di kehoulie reketa kro puo nei, a Niepuu, no süko ze ba di ja pie uko tsüshücie. Themia kro puo kijü lho mezhie u vakecü la vorlie rete, uko kehou ra puo tuo rei, no uko ze ba mu ja pie uko tsüshücie, n kehou kecha kela pie uko tsüshücie. A Niepuu Jihova, siro themia huo n pfhülie si mo, vo khrütuo zo shierei, a Niepuu Jihova, süko bu nu rei no hieko kiyakezha tuo di, uko bu n kekie sü si di, la rüpezi n pfhülieketuo theja khapie süko rei pete tsüshücie, n kekhrie vo di süko rei pete tso ba zokecü la. Kekhrie Niepuu, hieko nuonuoko mia kro puo ki bu kekrei nu n rüsuozhie we, no süko ze tha di ja pie uko tsüshücie. Siro Niepuu hie sikelie thie teisozha hau gei thesietatie, seyie, India seyie hanu, khriekesamia, mia lakh lakh kecü NEET exam khashütuo di u kese dojü tha we. Hie rüna nu mu ba hurei hie kehou nu rei, hieko nuonuomia kekra hanu ha kemecatuo di u kese dojü se tha we. Uko sie vorketa, phrüwaketa, rünyüwaketa, nguwaketako nunu, uko phi keze keseketuo hanu, uko bu lelie kerü, silie kerü, u dzüki vorlieketuo theja khapie uko tsüshücie. Sidi n kekhruohi geinu, Niepuu uko bu mhatho chükhrielie di, n thezie mu n tsenrhulie thienyü la nu zo di, zapu zayie mu thetse therhu khapie n tsülie thienyü. Hanu merei tuo kezhü pete mhono ja shücie. A Niepuu siro thie hie Nagaland nu missions movement teisozhau te hieko thie nu sede di Deoba do hau nu puotei hau ha khapie kemeyie chü di hau dze süko keze keca pu votuo. A Niepuu no hieko program pete nu hieko ze tha di, hieko rüchüshücie, ja pie hieko tsüshü mu hieko chathashücie. Siro hieko missionarymia, kepenuoki seyie hau nu mu ketse kethu ra rei, mia kekra petha pedzieshü di, puorhi kekreikecü nunu n zhapu chüzhie we. Hei, dieliekevi ruopfü bu, uko ze tuo di, n chako pie, u ze u kelhou chü ra, n pfhüyakezha mu themia kehoupuorei petso tuoshüliekevi theja khapie uko tsüshücie. Uko bu n dieliemia ketho khrü chü di, n pfheu siashüliekevi, kecükhu kemetsüshüliekevi theja khapie uko tsüshücie. N ruopfü khapie uko kenheliecie. Uko bu n theja pie mu n ruopfü bu chüpfü di, u ketuo chü ra, u kelhou chü ra, n krus pie kerükrieshücie. Uko kelhou geinu mu hieko mhatho pete hau geinu no thetshe therü mu zapuzayie chüliecie. N kedi chü vorliecie. Sidi kijü hau rei pie teigei kemhie di n neiu chüliecie. Tsiedo puotei hanu, n kituo, hie Pastor, Reverend Doctor Ruokuvilie, dieu se hieko ki vor tuoya we. Niepuu no puo kielie puo kedakelie tuo di, no tsiedo rei n kenei tier khapie puo kenheliecie. Sidi, n ruopfü khapie puo kechüshüshücie. Puo me puo tie nu n die keparko bu hieko la kerhei die chü, ruopfü die chü di hieko bu tsiedo rei n ki, n chau siliekevi, n chatsieko siliekevi, n kele n medo si saliekevi kekuo theja khapie puo tsüshücie. Kerünyü pete rei khruohishükelieu chücie. Hieko kerüsuo therie nu thala ketso pie n peleshü, n bu ha pete gei theja kesa khashü nu di, kenou rhei di hie kelakelieu Niepuu Jisu za se Apuo Jihova n ki kekhruo mu theja chaya we. For he's my dear Ketho die kether kephrü. Mhakechüko thuthe 2 khusokhu 14 nunu 36. Ketholeshü thuyie kesau puo lha 163. Mhakechüko thuthe 2 khusokhu 14 nunu 36. Pitor kepetha. Derei Pitor 11 krüko ze siethalie di die pu puo rhie chü themiako ki, Judamiako mu Jerusalem nu kebako, nie hau siliecie, mu a kepuko rünyülie. Derei hau dze thiedzü siedzekesiu Joel bu pupie kezhü. Siro süteiki, a a ruopfü rupie a kituo thepfu rei, thenu gei rei shütuo, mu uko siedze die putuo. Niepuu teisozha kezha, tsiu zayie chü kevor mhodzü nie ki zideitatuo, mu khrü thezie mevitatuo. Nie Israelmiako, a die rünyü shücie. Nazaret Jisu ha nieko rei si keba tuoi, Ukepenuopfü thuo puo geinu kekuo mhathoko, u ngoko mu zasiko chü di puo zo cü thashü. Derei Ukepenuopfü kesia nunu puo shüphralie di puo chü perheilie. Süu kekuo nu puo phapie balie kenjü. Süla a nou rei puo nou mvü, siro a me rei puo neiya. Sümhorei a chüphou ha kemerü nu lhoutuo. No kerhei chako thashü a kie, sidi a bu n mhingu kinu a nei lhe mo tuotatuo. Siro puoe siedzekesimia rei chü mu Ukepenuopfü puo ki rüse di puo se puo yiemia puo bu puo kediba gei batuo phrakeshü dieko puoe si zo. Ukepenuopfü thuo Jisu hau chü perheilaliete, mu hie pete rei süu zhapumia zo. Kekreilamonyü David zowe teiko gei sie mo, derei puoe pukecü, Niepuue a Niepuu ki, no a zatsa balie. Süla Israel kiu pete bu, nie puo gukewa Jisu hau, Ukepenuopfü puo chüpie Niepuu mu Khrista chüwata cü si kemecie tsoliecie. Mha se Niepuu tsütuo di se kevorko kengulie tatuo. Tsiedo chalie chüshükethako, Junior C ko, mhako kengulie taliro, Eli Mhasivonuo Chielie, Fellowship Chaplain bu mha kengukelieko la Niepuu thezie shütuo. Kecha chülietuo. Mha pete pelhoukeshü mu mha pete mho Niepuu puotei kevi hau la kethezie pie n tsüyawe. Niepuu no hieko khrie di tsiedo teiso kesa rei pie hieko tsü, siro hieko thie se morokesuoko rei pie hieko ketsüko la kethezie pie n tsüya. Niepuu bavüdo hanu hieko n rüsuotuo di mhodzü nu vorlie. Hieko mia puo puo kelhou rei khakesa la pie n tsüya. No n thuo hieko kelhou rei chü kemesashü sidi tsiedo hieko kelhou hieko zhapu pete bu rei n mhodzü nu lieliekeshü chücie. Siro Niepuu no japie hieko ketsü hieko n thezie lashütuo di mha ketuoyo puo n za nunu kenguliete. No ja sü siro chü kemesashü sidi thie n kehou bu n kinyi hako se menuo mu medo nunu se di n zapu chü pezhakuo kelie chücie. Niepuu mha kengukelieko la kethezie pie n tsüya, n theja bu pete mho bakelie chücie di mhako pete Jisu Khrista a rhakelie za nu n ki chashüyawe. Amen. Kepesikecü teiu, Enoli Keneihiekhonio Belho kehou nu kethupfü bu puotei selietuo. Puo sekewa sie mia krapfhe, Eno Kevikiezo Sekhose mu puo zeko, uko zhapu hanie bu tsie kesieso di puotei se lalietuo. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu kenei se di nieko peteko kelhou lashüyawe. U kehou pede tsüphrü chükevor Late Konuo Mepfo, kechü zha 28 nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu puo kikru va rükra sa bacie. Khedi dieyie cacüu khrü la se parliete, kehoupuorei pielie di se vo phrü di theja ngukelie chü thienyü. Angami Mission dilie rei se par ba, pieyakezhamia nie za meho di chülie rei viwe. Kemesa kiya chütuo keba Thejavizo, Enoli Neizelie mu Late Lhieo Kire unie nuou mu mengunuo, cacü zha 5 thehiesie ba puo ki Angami Gazetted Officers krotho ba dze thechü hau nunu unie kiya chülie mu thehie rei chütuo zhie. Zapu hau nu vo di japie yasanie tsü mu thehie nu rei kepekroshünu di kikru kitsatie nu u kehou tsüphrü pete kieshüwe. Thenuko krotho la pesikeshü. Cacü zha 7 thenumia kehou nu samipfüko la theja kecha tei batuo zhie. Süla thenumia tsüphrü pete mu bahurei samipfüko bu puotei hau le ba di vor phrenu di Enoli Sürhovinuo Associate Pastor kitsa nu kieshüya. Vorketuou zha kecha kehou zhü Assam Mission la chatuo, kecha kehou tei thevatie ba 5. Vorketuou Niepuu zha cacü zha 10 nhie u zuonuo teisozha, hadu Eno Vipralhou Kesiezie Deacon, Niepuu zapu chüshütuo, mu Reverend Doctor Rukovilie Sachü Pastor u zuonuoko la theja chashütuo, pete rei sürho ba di la vor Niepuu rüsuo phrelacie, nieko pezie. Nhü kepukeshü kemhie tsiedo Niepuu die se vor zhapu chüshüketuo, Reverend Doctor Kovilie Satsü, Pastor, tsie puo bu die kepu teiu selietuo. Derei a khrieko, nieko we thiedzü u Niepuu Jisu Khrista apostleko pushüwaketako rükraliecie. Ukoe nieki puotei thelatsa themia ketho lekemo rüyo uthuo u medo chü tuoyakezha mha kre nyü zokecü kro puo shiertuo isü zocü la. Themia hako mha pfüphroshüyakezha kro puo zo. Chüphou mengu bu uko shüta ketuou sie uko ruopfüu ba mo. Derei a khrieko, nie kepele kemesatho geinu memia sieliecie. Kemesa Ruopfüu nunu kecha chülie. Nie ze kechachie kerhei nu voketuou, u Niepuu Jisu Khrista ngukemezhieu pfhekeba ki, u Niepuu Jisu Khrista ngukemezhieu pfhekeba ki ze nie thuo nie khapie Ukepenuopfü kekhrieu nu ba zolie. Siro kenudo kebako ngumezhielie. Mi nunu huomia mezalie di kelashülie. Siro michie shi di kekreiko ngumezhielie. Chüphou mengu nunu u perhuwaketako pfheneiko zorei rütselie. Juda verse 17 nunu 23. Thuthe puo zhie baya mo, sikecü la verse 17 nunu 23. Uko tsiedo keze di Juda leshü tsie phrüpie kezakeshü nunu Ukepenuopfü die rükra kesa lashünyü. Uko die tsayie puo pie uko dzüki ba di Niepuu die hako keze ketsapu rükra kesa kienyü. Süge sühie balie nukeshü, Juda-e leshü thupie, puo leshü hau thukeshü, verse 17 nu 23 ketso ki se tarhokeshü idi pu rei. Süge sühiekecü die hau leshü liro, thie uko kelhou tei hau nu, mia krau süge sühie pfhe bakecü sü u niekecü teipuo nu talie vi. Kekreilamonyü mha pete rei cie mu cie mhaikecü, chü mhakelie, ngu mhakelie, votso mhakelie, themia sü khieki sü pfhütuo keta la. Ukepenuopfü die uko bu süge sühie di pfhe balie nukeshü. Süge sühie bakecü die hako leshü liro pukethatuoi. Thie uko kelhou nu mia pete rei lelashü morosuokecü, süge sühiekecü hau se morosuokecü, u kelhou nu ngu phrelie vi nhie kecü le. Thie kelhou dze nunu vo teigei kedi dze kepuketso, süge sühie pfhe la bakecü, thenu cha di bakecü die hau die kemeyie puo. Tsali leshü thukeshüu we David we puotei puotei nu puo Ukepenuopfü ki ketsokecü, kiüdi kesuo chüyakezhamia bue kruolie lhou pevikelie kemhie, derei n kedietho kemiatho nu lhouyakezhamia bu u mhatho mhachü, u mhatho si ngukecü hako rüli phitaya mu kecü puo ciemelie Ukepenuopfü ketsoyakezha uko ngulieya. Kekra die nu die puo puyakezha, vice in triumph, virtue in distress. Kesuo kechüu we zayie chükelie tuoi. Kemiatho nu Ukepenuopfü khrüprei nu kelhou we rüli khrielie moketa kemhie. Mu hakemhie di thie themia kelhou nu mehoshü liro, David we puo ketsoshü mu puothuo kela lashükecü Tsaliko 37:1 nu, kesuo kechümia, mehou mengu hie kekreilamonyü ukoe nha puo tuoi, phrie chütuoi, ukoe tsiedo lhou the ba derei rüwi latatuo kecü pu. Uko khe mhura mehoshü liro thie kesuo kechü hakoha kro zhüzhükecü, memia mhai mhai kelie, u tho chü nu zo shierei chükhrie chütutukecü kemhie. Derei menuo petsü di, dietho di lhoukecükoe, lhoupieliekemo kemhie, chükhrieliekemo kemhie, rüli khuikecü, rüli maikecü kemhie di nguzhükecü teipuo nu ba. Mu thie kijüu mehoshü liro kijüu zo shierei, pfhe ba u nou sekecü, rüthupfü voketae u neikuokecü. Mu thie themia kelhou nu mehoshü liro, mhai di chükelie, mhai di ngukelie, morei chü pevi chükhrie mha mhaikelie kemhiekecü, kelhou hako, kelhou mehoshü liro, u foundation u bodeko metsü, mesa motatakecü, uko themia kelhou nu süko sü ngulielie ba. Mu kijüu mehoshü liro kijüu we puo mhatho kesuoko nunu se di puo bode chülie di, chülie zo shierei, chülieketa shie, baketa shie, ngulieketa shie, süko sü pfhe rünyü, süko sü die zetatakecü, thie kijüu kelhou mehoshü liro thie haikecü teipuo nu vorzhükecü. Thie süge sühiekecü, perseverance, süge sühie di pfhekecü, chükecü, pfhe la bakecü, hakoha se di, puotsa kejü kemhie, puo kemevi kejü kemhie kecü, thapuo nu vorzhükecü uko thie themia kelhou mehoshü liro, mia dze pulie kenjü uko thuo thie uko kelhou tei bu nu zo shierei süko sü ngulie vi. Mu Judae puo leshü thukeshü puo Jisu penuo kijü nu vor, sia di rheila sielie mu puo la vorketuo tei doki süko sünu, themia kelhou lhoumeku votaketuo, lhoumeku votaketuo, themia u kepele thachütaketuo, kekhrie meku vortaketuo, themia u thuo u neiu nyü chü di, kethou nu mo di kethou kemo kitsa u neikuotaketuo, süko sü dze thupie tuo. Verse 17 nu mehoshü liro puoe apostleko puyakecüko rükrashücie idi puoe pushü. Mhakechüko thuthe 20, khusokhu 29 nu, Paul we puo Efesa phichüko ki die thela pukeshüko nu, themia rüci rüzhü rüdi votaketuo, kethou nu ba motaketuo, puo, Mhakechüko leshü nu thuseketuo ngulie. Timothi kerieu 4:1 nu, themia kenuotsa morei themia uthuo u neiu nyü chü di lhouyakecüko, kethou nu lhouyakemoko, hako se kesuou Satan mharhü nu lhoutuokecü, Satan dorhü nu lhoutuokecüko idi uko dze pu. Mu thie hakemhie di kethou krenyü, kethou peshü pemvükecü, mu themia ketholeshüu nu chatha hau nu ba mo di uthuo u neiu nyü chü di lhou votaketuo, u mhodzü ki vikecü, u mehou mengu süko nu tuotaketuo dze pu. Juda leshü hau nu mehoshü liro puo pie kepelemiako ki pukeshü hau, kepele kerie teikiko teiki nu, Jisu kesia nunu rheilie di teigei lakhoketa sie, kelhou mehoshü liro hakoha dze putuote, ketijü kepetha dze putuote, themia kethou nu ba motaketuo dze hako sü, hakoha pete putuote. Mu süla nu puoe thukeshü kepelemiako bu nu, haikecü shierketa teiki themia bu u kelhou, lhou khrukhre mokecü, morei kepelemiako bu nu u nou rüli mokecü chüta hie nukecü. Haikecü nieko donu shier zotuo, derei nieko kelhou, kehou keruo, nieko kemerü kejü chüta hie. Puo meta vakecü nieko donu keba süko sü shiertuo. Nieko kehou nu süko sü partuo. Derei nieko siedze kejü, nieko kemerü kejü chüta hie. Nieko kelhou jü mokecü, hako ngushü di nieko kevü kepu jü mokecü chüta hie, idi pu. Mu hau mehoshü liro thie uko kelhou tei hau zo shierei ze kekhephi baketa, uko thie uko kelhou ngulie vi. Uko khe mu ra thie kelhou mehoshü, mhatho mhachüko mehoshü, thedze theseko rünyüshü liro, thie themia kelhou, u kevü kepu phitalie kevi, u kelhou bu jü motalie kevi, u nou rüli motalie kevi, haikecü rei, uko thie se jü ngu rünyü bate. Ketijü kepetha dze pushü liro, thie uko thanu, u Nagamia thanu idi leshü liro, ukoe thie miapuorei Jisu sü Ukepenuopfü nuou mo idi se zhapu chütuokecü, se ze kese se jükecü, cie sikecü uko si ngukecü uko donu ba zoya mo. Derei ketijü kepetha puorhi, morei ketijü kepetha sikeshü kelhou zhorüli, ketijü kepetha die, hako nu tuo kezhamia kelhou zhorüliu we, thie uko donu zo shierei bate. Mu Judae süko sü se puo meta vakecü, puo meta va di nieko donu bakecü morei puo khra vükecü, mu hakoe keruopfü phikecü Judae puo se pushü. Mu thie puo meta vakecü haikecü u donu bakecü, puotsau tsemetha, thie ler di kehouki nu keze di kehouki puo nu tsüphrü chü di Niepuu rüsuokecü sünu rei tuotalie vi. Siezanuokecü nu rei tuotalie vi. Keze di rüna chükeba sünu rei tuotalie vi. Mu hakoe thie nieko donu tuokecü, mu hakoe uko kelhou nu mehoshü liro, uko ze kepecie phi moketa, uko süko rei ngulie vi. Thie themia hako kelhou, Judae pu bakecü hako kelhou mehoshü liro, hakoe Ketholeshü chatha mhasiu nu ba moketa. Mu Ketholeshü mhasi chathau nu ba moketa hakoe uthuo u mhodzü ki vikecü, u neikecü. Uthuo chülie nyükecü, ngulie nyükecü, pfhükecü, u theguo chü di lhou nyükecü themia hako dze pu ba. Mu Judae pukecü, nieko haikecü dze seko si ngukeshü teiki, themia hako hakemhiekecü ze kesekecü teiki, nieko süsü nieko dzükuta hiecie. Kekreilamonyü hakoe nieko donu sier zotuo idi pukeshü la. Mu uko Juda leshü khuso 45 meho krie liro uko themia hako uthuo u nei u nyü chü ketho die mhasi chathau nu ba moyakezhako kelhou zhorüli kikemhiekecü kro puo taya sikecü uko ngulietuo. 18 nu, ukoe nieki puotei thelatsa themia ketho le kemo rüyo uthuo u medo chütuoyakezha, mha kre nyü zokecü kro puo siertuo. Kekra die nu scoffers. Mu themia hakoe uko mha kre nyükecü, mu mha kre nyükecü hakoe uko kepelemiako, morei vikecü kelhou zhorüli süko sü kre nyükecü, süko sü thikecü. Süko sü u nei mokecü, mu süko chü zeyakezhamia rei ngupie u nei mo, mu süko rei lekerünuokecü, uko kelhou zhorüli uko characteristics kro puo mehoshü liro, ukoe uko thuo, uko lust, uko menguko nu lhoukecü. Mu Kepenuopfü khrüprei u gei ba mokecü ungodliness. Uko Ukepenuopfü khrüprei sü u gei ba mo, mu uthuo u menguko, u mehou menguko pfhütuoyakezha. Mu hakoe uko thuo uko selfish love. Uko thuo uko kenei pete chükecü, u mengu pete chükecü, kekrükecüu zo shierei, puotou mokecüu zo shierei, mesa kemou zo shierei, ukoe uko thuo süko sü chünyü, krienyü, tsünyü, vonyü, chü ze di lhoukecü. Themia kelhou mehoshü liro themia puo kelhou nu puo mengu tuo phiyakezha, u mia puopuo kecü rei, uthuo kelhou nu süko sü ngu phrelie vi. Derei themia mengu petekoe vitsi mo, mesa tsi mo, Ukepenuopfü zhou nu ba tsi mokecü, themia thachükecü, puo kelhou gei sikecü ba. Süla nu ketholeshü mhasiu nunu, chathau nunu, u mengu süko sü chü kedipie, keviko nu huo mu Ukepenuopfü khrüprei nu volie mo liro, themia kesuo chatha nu votaketuo rümekhokecü themia kelhou gei ba. Mu themia uthuo u mengu süko sünu chü ze di lhou di, ketho dieu sanyü mokecükoe, Juda leshü nu meho pedelie liro hakoe khunuo kemhieta zokecü. Uthuo u neiu nu mhodzü ki le vorkelieu chükecü, kethengau kelhou nu ba mokecü, michiekecü, khrüprei ba mokecü. Puotou mu puotou mokecü süko sü le mo di, chüu chükelieu sieku, u mengu, u mecha vakelie sieku, idi lhoutuoyakezha. Mu themia hakoe uko mia rhu mia sanyü kecü u kelhou nu tuo mokecü themia kro puo idi pu. Galatia nu hako dze pukecü, themia haikecümia dze pukecü, uko mesa mo, uko thepie rükecümia, uko morally uko corrupted kecü, ukoe puotou mokecü nu lhoukecü. Uthuo u dzü ki vikecüko chü, uko terhuomerhei rüsuokecü, uko zukrie meze nu daru die chü di meze melou bayakezha, uko mia ngumetsüyakezha, uko kekhougei mekecü mhatho süko sü chü se shiershüyakezha. Morei u nupfhü nu yie bu u chupfü di tuoyakezha. Morei uko mia penyüwatuo di mia ze keti tuoyakezha. Morei uko mia chü khoshüyakezha. Uthuo u zazhü rübei lekecü. Ukoe puo kro pesielie di mia chü kezeshüyakezha. Mia ngu u rokecü, mu hakemhie kecü, u chupfü tuoyakezhako idi Galatia we leshü nu uko süko ngulie. Mu hakemhie di lhou, hakemhie di chü leyakezhamiako teigei kedi nu lelie lho zo kecü ketho die nue pu. Ketholeshü Keweu nu rei mehoshü liro, kepele nu lhoukecümia krenyü kecü, morei Ukepenuopfü mhathou thikecü krenyü lekerünuokecü, Nehemia kelhou teiki zo shierei Nehemia puo Jerusalem dahou ciepfheu pfhetuo di vorkecü teiki puo petsukecü uko, no kediu petsutuo me, morei no chüpie bakecü hakoe socie puo mho gei ta voshü zo shierei pete varhuowatuo idi puo krenyükecü. Morei Noa teiki zo shierei mehoshü liro, Noae puo Ukepenuopfü dieu geinu puo puo mhatho chü bakecü, puo ru chü bakecü teiki themiakoe puo ngu di puo mesü puo kriekecü, derei puotei thelatsa uko kelhou ketho chü krei voketa uko süko sü ngulie. Scientistmia kenie dze puya, uko unie zasi phreyakecümia puo, phre zo. Mia puo Richard Dawkins. Richard Dawkins we puo Ukepenuopfü ba mokecü se di pethayakezha puo. Kekreiu liro John Lennox, puo liro Christian Scientist puo. Unie dze pukecü Richard Dawkins we John Lennox tuo vorzhükecü ngushü di le, mia puo scientistmia puo molecules chüpie zu chükelie, Jisu Kana nu dzeu pu di, pele tuoyakezha scientist-u vorzhü ho di puo mesü puo krenyükecü John Lennox we puo ki pukecü, ai no a introduce pevikeshü la n pezie di piekelie. Hakemhie di thie uko kepele kelhou, kepele zhorüliko mehoshü liro themia süko sü u nei mokecü, mesükecü, süko sü lekerünuokecü teipuo nu vorzhie. Derei thie uko kepele thau mehoshü liro puothuo hakemhiekecü uko chupfü ba zo shierei, uko kepeleu khrewalie kenjükecü, uko kepeleu theze se tha morosuokecü, kekreilamonyü uko peleyakezha ketho dieu we, uko thie nguyakemo zie se di uko tsükeshü, siedze kemerü puo uko gei tuokecü, ruopfü nunu uko si ngutuokecü. Mu sü Abraham kelhou nu mehoshü liro Abraham we puo phichüketa ze nu teicie 99 mu puo kimia Sara teicie 90 takecü ze nu Ukepenuopfü vor di puo ki, n nuo se nuoyie bu, theshünuo hako ha kezie rei tuokeshü. Thie Ukepenuopfü peleyakezhamia ukoe kengu rübei se di lhouya mo. Ukoe Ukepenuopfü siedze kemerü puo pie uko ketsü, Ruopfü nu kekuo ngukemezhie pie uko ketsü, mhasi chatha pie uko ketsü se di lhouyakezha la thie, ukoe thie ze kese keba hako ha bu, uko penyükewa, uko bie kethachükewa kelhou nu lhoutalie kenjü kecü, thie kepelemia thau we sünu ba. Mu thie Bible peleyakezha kepelemia hako kelhou mehoshü liro, hakoe peshü pemvütatakecü, morei hako krienyütatakecü kelhou kekreilamonyü mhakesimia puoe pushükecü, kepele kelhou we themia sovereignty-u challenge chüyakezha. Themia puothuo puo mhasi, puo nei puo nyü chü di lhouyakezhakoe, uthuo u mhasiu se di lhou, uthuo u mengu chü di lhou nyükecü. Mu Ukepenuopfü dieu we puotou mu puotou mo, ciya mo mu ciyakecü, kekra ketiu pukeshü teiki, u mhatho, u mharhü, u menguko petsuketa, u sovereignty-u petsukeshü, süla nu kepelemia petsu morei kepeleu u nei mokecü. Mu thie themia u nei u nyü chü di lhouyakezhako kelhou mehoshü liro, uko thie uko teiu nu zo shierei ngulie kevi. Themia u nei u nyü chü di lhouyakezhakoe uthuo u dzü ki vikecü, mengukecüko rübei chükecü u sovereignty-u. Derei Ketholeshü sü petsukecü la nu, sü puotou mo di pukecü la nu, sünu vorlie rekecü. Mu themia kekra kelhou rei mehoshü liro, uthuo u nei u nyü chü di u sovereignty-u sü se di lhoutuo zo. Derei puo meta vakecü, süko rei uko thie themia kelhou nu süko sü ngulie ba. Mu Ketholeshü Keweu nu thakie puo Mosae vo di Faro mhodzü nu thakecü, Ketholeshü vachayakezhako pukecü puoe Faro sovereignty-u, Faroe puothuo puo mhodzü ki kedimia puo chükecü, vikecü, puotoukecü, puo mehou menguko pete chü di bayakezha, Mosae le di puoe Ukepenuopfü kerhei Kepenuopfüu puya. No thie Israelmiako khashüwalie. Derei puoe puo mhodzü ki puothuo vikecü chükecü, a hako te kegupie uko bu, a kituomia chü batuo idi lekecü, mu Mosae le di, puo mharhü, puo nei puo nyü chü di lhouyakezha sü petsukecü la nu, puoe Mosa gei, Mosa petsukecü, puo nei mokecü, Ketholeshü nu mehoshü liro uko süko ngulieya. Mu hakemhie di thie kepele kelhou we, Ukepenuopfü kinu kevor mhasi hakoe, themia bu kikemhie di lhou morosuo shikecü, hai di lhou vo morosuokecü, se di themia pethakeshü, puotei kenuo kenuo tsa themia süko sü u nei motatuo kecü Ketholeshü pu. Verse 19 nu themia hako mha pfüphroshüyakezha kro puo zo, chüphou mengu bu uko shütaketuo sie ukoe ruopfüu ba mo. Mha pfüphro pfürhoshüyakezha. Mu themia mengu bu nu uko shütaketuo sieku ruopfüu, mu Kepenuopfü ruopfüu uko gei ba mo. Mu 19 nu kelhou characteristics, kelhou themia hako kelhou meho lashü liro, ukoe kethou nunu u chü pekrei se paketako idi pu, seceding. Ukoe kethou nunu uko chü pekrei se paketa. Thakie puo mia puoe uko nha nu ketuoko thie faction puo nu ba di tala faction puo nu vota idi ta rühou tuoyakezhako, puo nunu tala puo nu voketa. Mu themia hakoe Juda leshü nu pukeba themia hakoe ukoe kepeleu nunu uthuo u chü se kekrei puo nu paketa, uthuo u se pekrei paketa, uthuo u mharhüu le pevi di paketako. Themia hakoe uko mha kesuo sedeshüyakezha puokou sü initiatorsko. Mha kesuo sedeshüyakezha, mha kesuo rhüshüyakezha, mha kesuo pfhüshüyakezha. Themia hakoe themia chü phroshüyakezha division. Themia chü phroshü di themia bu puo rüla kekrei di batayakezha. Themia hakoe uko themia donu, themia kezevi di bakecü, themia nu puo chü di bakecü, morei keze kehou puo chü bakecü süko nu ukoe faction se vor puo rüla kekrei kekreikecü se vor shüyakezha themiako idi Judae uko dze pu. Mu uko division themia puo rüla kekreikecü se vor themia kelhou nu chüshüyakezha, Themia hakoe uko thuo, uko le pevikuokecü, uko mia ki mesakuokecü, ruopfü nu sükuokecü, kepele nu mia ki sükuokecü, ukoe sükemhie di le di uko themia sükhro süyakezha uko dze pu. Mu ukoe, uko ruopfü kelhou nu zo shierei, ukoe mia ki sükuo, sikuo, uko kelhou nu ukoe mia ki vikuo, mesakuokecü le di ukoe se vor di, mia chü phroshüyakezha, mia pfürhuoshüyakezha, derei ukoe ketho nu puo meta vatuokecü, themia kro puo zokecü. Thie uko tei kelhou tei hau nu mehoshü liro, bau shierei uko thie Nagamia kepelemia seyie puotakecü pu. Mu ukoe thie mha pete rei kepeleu nunu chü pu, Christianity zau nunu ukoe mha pete chü rü putuote. Derei uko kelhouzhou mehoshü liro uko mha kekra nu Juda themia, Juda nu pukeshü hako kelhouzho rüli ze kemhie tuoketa thie themia kelhou rei ngulie vi. Uko thie uko donu mehoshü liro kehouki thakie puo kekra parzhükecü, morei themia kehou puo nu balie mo di tala kehou puo nu vokecü, kekra die nu church hop morei hoppers. Uko hop chü di pu se puo nu la vo di kehou puo nu la vo vokecü, themia hakoha menuo se mo liro vo di lekemo se dzüliekevi, themia puotou mokecü mharhüko nu teleliekevi, kemichie kekra bakecü tei puo nu rei bakecü uko ngulie vi. Mu themia hako dze pukecü Judae, themia hakoe separatist. Ukoe, uko thuo uko chü pekreikelie rübei zo monyü ukoe mia rei teshüpie u siedze chülie di, süko sü bu huoniehuo petsukecü. Puotei kro puo voketa teiki rünu mokecü dze puo reikecü kemhie kehou kro puo kebu parta. Mu ukoe kebu parkecü sü uko dze se vor pukecü ukoe merhiko rei se vor di kepekie di sidi kro puoe mesi rei pie vor di huoniehuo kechü kedetakecü dze pu. Kikemhie di sükemhiekecü kro se kehou kepelekecü kro pulieta. Juda pukeba krokota zo süko sü. Mesi se di huoniehuo kechü kede, kekhougei mekecü, mha kesuokecü, hako leshü liro Juda pukeba themia kelhou hakoha. Mu hakoe thie uko donu rei bakecü, uko teipu ki rei bakecü, Juda pukeba hakoe uko ze kepecie mo. Ukepenuopfü kepelemiako kehou Khrista mo hau nue thie haikecüko kepelemia kelhou di kieyakezha, dzülu kepfü za kie se di tsüphrüchüyakezha hakoha kelhou geinu, kehou idi pu bakecü hako geinu par ba bakecü. Mu Juda teiki zo shierei puoe haikecü kepelemia donu mha pfüphro, pfüphrokecü, shierkecü, hako la nu puoe themiako bu menuolie morokesuo. Derei u süsü u dzükuta hie nukecü se di kepelemiako chatha tahi tarhoshü. Themia hakoe uko thuo u zhazhü kepfhü, u mengu bu rübei u kekha se tuoyakezha. Mu thie uko society-u mehoshü, uko kelhou mehoshü liro, kiüdi suota, kiüdi vilie motakecü uko meho vo liro, mia pete rei, morei themia u thuo u mengu bu nu, u teshü se di lhoutuotakecü. Mechüu dzevi le moketa, Khrista zayie le moketa, kepele, kelhou sü rükra moketa, u thuo u kelhou u mengu, u thuo süko sü chü ngulie liro di lhouketa la nu, themia kelhou, keze kesuo rei kraketa. Kepeleu mekuketa, themia kelhou nu uko hako ngulie vi. Mu hakoe Ruopfüu uko gei ba mo, Ukepenuopfü Ruopfüu uko gei tuoya mo idi pushü. Derei ukoe keruopfü sekecü, nyü puketha tuoi. Ukoe keruopfü sekecü, keruopfü kecü mo di keruopfü se, idi Ketholeshü va chayakezhako uko dze pushü. Verse 20 nu meho lakeshü, Judae pushükecü derei a khrieko nie kepele kemesatho geinu memia sieliecie, Kemesa Ruopfüu nunu kecha chülie. Kepeleu nu baliecie, Ukepenuopfü kekhrieu nu kepeleu nu baliecie. Niekoe pelekelieu geinu niekoe memia shierliecie. Sükesühie di pfhe baliecie, perseverance. Sükesühie pfü di pfhe baliecie kecü puoe se di kepelemiako ki pu. Kekreilamonyü Judae puoe Jisu la kevor teiu pfhe bakecü sünunu thupie kepelemiako tsükeshü. Thie uko zo shierei, uko hakoha ngushü se dzükecüko leshü liro, u süsü u dzükutalie kevi. Puotou chü di lhoukecü, kepele kelhouzho-u se di lhoukecü, Ukepenuopfü khrüprei di lhoukecü, puo kemevi ba molie ha, mia lhotatuolie ha, u tho u chü chükhrielie motatuolie ha, mhanyilie motatuolie ha kecü, u süsü u dzükutalie kevi. Thie themia kelhoue sitalie kevi themia penuo tei pfü ba. Süla Judae puoe thupie kepelemiako tsükeshü, uko ki rei shükeshü, nieko süsü nieko dzükuta hiecie. Derei nieko kepeleu, nieko pelekelie sü gei memia zhü zoliecie kecü pushü. David we süla nu puoe hakoe phriechü nha tuoi, niepu tuoi ukoe thehedzü pu ba derei thehe shie ratatuo. Mu uko bu hakoha mehou mengu di tatuo hie nu kecü pushü. Mu thie uko kepele kelhou nu uko thie hau nu tsü pevilie mo liro, thie hakoha uko sekeci uko pekawalie kevi, uko zo shierei uko penuo tei pfü ba. Mu uko thie kepeleu nu memia baketuoe kikemhie di kepeleu nu memia balie vi ga? Kemeyiethou sü Ukepenuopfü dieu ketholeshüu nu zo. Uko ketholeshü hau nunu zo mo liro mha kekrei puorei chülie kenjü. Taluki haki tuo zorei mhapuorei chülie kenjü. Ketholeshüu geinu rübei zo. Thie uko themia kekra taluki haki tuoyakezhako menuolie morokesuo dietsayo puo pupie sü meshünyü. Doctormia pukecü, tsiedo kecha kiko nu, uko bu daru selie nukecü, steroid khapie uko gielie nukecü, prescription khashü di se kechü kiko nu voyakecü pu di, doctormia nieko Sunday ki die pukecü hako nu, hako pushülie morosuotelie, hako address shü morosuotelie, themia sekecikecü kraphitelie kecü dze pu. Mu thie uko ketholeshüu nu mo di mha kekrei nunu tuo liro mhakipuorei kepeleu nu memialie kenjü. Ketholeshüu nunu gei rübei uko memialietuo. Ketholeshüu phrü uko kecha nu bakecü, kepelemiako keze di krodi chü di Ukepenuopfü rüsuoyakezha uko cie chü keba hakoha, huoniehuo la vikecü, Khrista zayieu la vikecü. Huoniehuo chü kethepfulieyakezha, Ukepenuopfü die zeu nu lhoukecü. Jisu siedzemia chünu di uko kiekelie süu we puo die zeu nu lhoukecü. Chürülho kere rei ze kesetuo, u kru nu ba si balie lho. Peviyakecümia pezau u kru tsilieya mo. Sütuoi uko kru nu ba si balie lho, derei uko bu chünukeshü süu nu, uko khapie süu nu chüshülie nukecü, mu süu chükelie geinu kepeleu nu uko memialie vi. Kemesa Ruopfü nunu kecha chü ba zolie. Kemesa Ruopfü nunu kecha chükecü kekreilamonyü Kemesa Ruopfü we uko tso mokecü teiko nu, uko thuo uko la chalie moketa teiko nu shierei, puoe uko la mehie melo si bayakecü kethodie nu pushü. 21 nu, nie ze kechachie kerhei nu voketuo u Niepuu Jisu Khrista ngukemezhieu pfhekeba ki, ze niethuo nie khapie Ukepenuopfü kekhrieu nu ba zolie. Niethuo nie khapie Ukepenuopfü kekhrieu nu ba zolie. Ketholeshü vachayakezhamiako pukecü, Ukepenuopfü khriekecü, I love God. Sü rübei zo mo di Ukepenuopfü kekhrieu nu ba zolie. Ukepenuopfü khrieya, Ukepenuopfü khrieya, Ukepenuopfü kekhrie mhatho idi uko süko sü pu chüya, süko vithor zo, süko chüsi zhü morosuo zo. Derei u khapie Ukepenuopfü kekhrieu nu bakecü. Mu Ukepenuopfü kekhrie sü Juda leshü nu pukebau tsemetha, puo Kalvari geinu u phusu chü di sia di rheila shiekelie. Ukepenuopfü themia khriethor zokecü la puo nuo Jisu Khrista ketsekeshü, kekhrie ngukemezhie sü nu bakelie. Mu thie uko kepelemia chükecü puotei kekra nu uko Ukepenuopfü kekhrieu nu bakecü rükralie si moteya. Sidi uko mehumezhiekecü, u thuo u kepie kehoukecü, u süsü u dzüku rei tayakezha. Ukepenuopfü kekhrieu nu balie liro, kenei nu rei, thenu kesuo tei nu rei, uko sü geinu khrükhriekecü, kepele kenei sü bayakezha. Derei we Ukepenuopfü kekhrieu nu bakecü sü rükralie si mota liro, mha kere vorkecü teiki themia puo kelhou sü dzü motayakecü. Derei Ukepenuopfü kekhrieu nu ba liro sü khrükhriekecü, rünie rüdi kemo kelhou sü nu ba balieyakezha. Ukepenuopfü kekhrieu nu bakecü hau kiderei thie uko kepele kechümia la meyie si. Uko puotei kekra nu kepelemia chükecü, Niepuu la chüshüketuo, Niepuu la khashüketuo, Niepuu la, Niepuu la idi uko Ukepenuopfü kekhrieu nu bakecü a puo nuo mu, puo a Kepenuopfü mokecü sü rükralie motayakezha. Mu hau rükralie moketa teiki uko kepele sü dzü meku diyakezha. Kekreilamonyü uko Niepuu la chü bakecü sü geinu uko kepeleu par ba mo. Derei uko Ukepenuopfü kekhrieu nu bakecü sü geinu uko kepeleu rüchü par ba. Mu uko kepele sü Niepuu gei bakecü sü bu thepfu balie liro, uko mha kehoupuorei, uko ki kephir ki, uko süko sü mho kuoliekevi, Niepuu we kekhruo ngukemezhie khashütuo. Niepuu kekhrieu nu ba liro, kesia zhü nu zo shierei, Niepuu thezie batuo. Chümo hau thachü mezhie vota zhü zo shierei Paul pukeshü tuoi, Ukepenuopfü thezie di balietuo. Derei Niepuu kekhrieu nu balie moketa sie, mha u kenei u chupfü keba teiki rübei, mhanyi bakecü teiki rübei, kesürho dzie nu bakecü teiki rübei, khriekelie teiki rübei, zieda u nei batuo. Derei ketsopfü kezie kere vorkecü teiki, u süsü u dzüku pie, u kepele kejü chütatuo. Süla uko pete Ukepenuopfü kekhrie hau nu, u khapie, ba si balie morosuokecü, thie uko kelhou nu mha kemeyietho puo we. Uko hau nunu rüdita, uko Ukepenuopfü kekhrieu nu balie si mota liro, morei we sünu bakecü rükralie si mota liro, puotei Sunday puo kenie voketa teiki uko, Ukepenuopfü la vorketuo second coming-u dze kepu bakecü teiki, Niepuu we thie puo kepelemiako Satan bu ler süko peka penyü biewalie lhokecü, puoe puo kekhrieu se süko rüguo se bate, idi uko kepushü. Ukepenuopfü kekhrieu cie pakeshü, morei sünu ba mokecü shie, Satan we süko se puo medo chüwa, menyü menuwakecü. Süla ukoe Ukepenuopfü kekhrie hau nu, u sa phrüpie sünu chükecü, u thuo u ki pukecü, u thuo u petha si bakecü, u kepele kelhou hau, thie uko la mha kemeyie puo. Thela nu, khuso 25 nu, mizie nu tuoketa miapuorei teshü la pie kepele nu chülie. Ngukemezhie khapie huoniehuo tsü ba zolie. Thie uko mha kere kekra ze kese se dzü bakecü, morei uko kelhou tei hau nu, u kepeleu ze di kepetsukecü, kepele kelhou zhorüliu ze di ketho chü di lhou bakecü, uko khe mora u chupfü ba zo shierei, uko kepeleu nu memia zhü zokelie, Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie sünu ba di, thie mha kevi chü, mia ngumezhie, dieliekeviu za, kezei nu ketuo, mi nunu mia puo teshükelie süe, mha keviu chü mission mhatho chü kezei nu ketuoko teshüpie kepele nu chü ba zokelie dze pushü. Mu, uko ki die kemeyie puo pushükecü, mu hau tsemetha, Ukepenuopfü kemesa kemiatho zho kiderei vi mesa mu uko kepeleu nu balie morosuo shikecü pukeshü. Chü phoumengu nunu u perhuwaketako pfheneiko zorei rütselie. Kesuo rütse vo di süko sü pfheneiko zo shierei rütseliekecü hau, puo degree kekhotho puo nunu uko bu mesa balie morosuokecü uko ki pushü. Uko keze di kepelemia kechü hau kechü nu, keze kehoupuo chükecü nu süge sü hiepfü di, uko kepeleu petewa mvü zo di, Ukepenuopfü gei ngukemezhie ngukelie sü theze se phre bakelie chükhe. Kephoumae thie uko khe mura chupfü ba zo. Jisu la vorketuo tei penuotakecü, uko teicie kekra süko kepu Ketholeshü nu ngu vorte, penuo se bata meciete, kehou chü rei Niepuu uko le moto bakecü teipuo nu vortuo. Thie uko donu themia u rüla kekreikecü rei kraphite, kezekesuo rei kraphite, kengukemvü huoniehuo ngu u rokecü, mha hako kesuou do hako mehoshü liro uko khe mhura chupfü zhüta zo. Derei uko kepelemiako kekhrie kengumezhie nu puo chü di thakelie chü ge. Uko thie kepelemia chüyakezhako, uko kepele hau nu huoniehuo chü kethepfu, huoniehuo chatha, huoniehuo khruo, huoniehuo nu va pemvü di lhoushü zo mo liro, thie kesuoue uko pekawaketuo, puo kekuo rümiamia di uko donu mhachüshükecü uko rei ngu phre ba. Niepuu bu uko pete khruohi khruoshü di, u kepeleu theze se di, petewa mo süge sü hiepfü di, Niepuu kekhrieu nu ba phrekelie chükeliemia chü khe, Niepuu pezie. Ketho kerhei die nunu uko rüchükeshü Pastor pezie. Tsie thekha tsali khu 93 kelilalietuo, 93. Ki ketsokeshü Enoli Khriekesanuo Kesiezie mu Eli Ruopfünuo Kesiezie. Mhatho pie nie pesekeshü pete nie nei sie di zhapu chükeshü siro uko kerüsuo hauha rhu di, Niepuu kerüsuo rhu di, nie kehoupuorei vor di uko keze di zhapu chükelie pete la u nei we. Tsie teiu nu uko Niepuu die nu uko rüchükelie, zhapuko nunu uko rüchükelie hakoha se di Niepuu ze kerüchülie mu u nounyü huo baliro, sü se di Niepuu ze kerüchülie di tsiedo kehou bu tsikelie chütuo we. Niepuu, puotei kevi pie hieko kecü hau se hieko bu tsiedo rei hieko kelhou nu süge sühie di n pfhe balie morosuokecü, hieko kelhou hauha lhoushü morokesuo, kepelemia kecü, hieko Niepuu kijü hanu ha mha kekra ze di keperhie pfü di lhou votuo. Derei sikecüko ze kese zo shierei, hieko bu kepele zhorüli kevi hakoha se di lhoushü morosuokecü, mha kekra Niepuu kejü nunu chülie kevi, chü nyütalie kevi, mu sikecü vor di a Niepuu hieko kelhou nu hieko ze kesetuo. Derei hakoha pete nu rei, hieko bu süge sühie di, Niepuu n pfhe balie morokesuo, no n die nunu hieko rüchükeshü n dieko la n pezie we. Tsiedo hieko vor di kepekrokelie hanu, no n die nunu n nuonuoko rüchükeshü hakoha pete mho gei jashü. Hieko bu sidi lhou lakevo nu hakoha rükra di, no hieko rüchükeshü süko sü hieko bu sidi, hieko kelhou nu menuo di lhou la voshüliekevi, no thejapie peteko tsüshükelie chücie. Mengu di n phi nu keler pete no japie tsüshükelie chücie. U mhatho cha kekreikecü nu chü di u dojü chükezhü hakoha mho gei, no japie n nuonuoko mia puo kecü tsüshükelie chücie. Siro n pfhü kevor pete bu n kerüsuo hauha rhu, kepelemia kepekro kekrothokecü rhu di nu vor di zhapu chükeshü pete mho gei, no japie tsüshükelie chücie. U kemengu se ler di n ze kerüchükelie süko mho gei, no japie peteko tsüshükelie chücie. Peteko vor di keze kepekro di, hieko krodi chü di kepekro tsolie mokecü tei rei chü we. Mia huo u merei kekreikecüko la, siro chü mo thachü mezie, ketsa kechie chü di mia kro puo vor tsolie kemo sikecü hurei nyi we. Hieko süko sü va rei rükraya we, no süko ha rei khruoshükelie chücie. Thie haidi hieko thechü hau nunu la pata zo shierei, n kekhrie ngukemezhie nuneu bu peteko ze phretuokelie chücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.